Shaga mying gaw Rosa Kaija nga re ai, amyu gaw Marip re ai, Shadau Jawk Ging Wang kaw na sa na sharin hkam la re ai, nga ai shara gaw Kashang Yang kaw re ai. Music committee hku na shanhte ni woi awn mat wa ai, shanhte ni sharin hpan gaw ga baw mali hku na woi awn mat wa re ai, dai sharin hpan ga baw mali hta gaw anhte hpe e kawt tiu re sharin ai, conductor sharin ai re ai, na she ndai vocal class sharin re ai, ndai choir master hte seng ai sharin ya re ai, dai hte mali hte gaw gaja wa sha shanhte ni lata na sharin ya ga baw yawng hte gaw, anhte nawku hpung hta mung, tatut anhte nawku jai lang ai hta mung, grai ahkyak ai lam ni hpe sharin ya majaw, grai nan manu dan ai hku na hkam sha ai rai sai. Ya anhte ni hpe Jawk Ging Wang hku na, wa jau ni hku na, anhte ni hpe e lit hkam ni hku na sa shangun ai mung, anhte ni Jawk Ging Wang hta e matut na, anhte ni ndai music hpe e woi awn ai ahkying aten hta jai lang na matu, anhte hpe dat ai hte maren, anhte ni mung gaja wa sha wa ahkying aten hta tatut, anhte mare buga na lawk shagu hta mung, anhte ndai music yungwi mahkawn ni hte e, ma ni hpe e kalang mi bai shapan shalat ai ni hpe e galaw na, loi mi ni loi chye da sai, sara sarama ni hpe e anhte ni mung, dai kaw na sharin hkam la hpe e hpung jat sharin hkam la let, mare hta mung grau na jai lang akyu jashawn lu na re ngu ma myit mada re ai. Anhte ndai shawng daw de e, ndai music shapan shalat ai hta e gawng kya hpe mu mada ai, rai timung, ya ndai hpang daw de e, anhte nawku hpung hta mung ndai music de e grai rai na n-gun dat de na woi awn wa ai lam ni hpe mu mada ai. Ya ndai ni shanhte ni nan hpang hpaw hpang ai, rai timung, shanhte matut nna galaw na, mahkyen lamang ni law law hpe mung yaw sing ai lam hpe mu re shaloi, grai rai na htap htuk ai, anhte nawku hpung hta mung grai nan ahkyak ai lam hpe e, shanhte woi galaw taw nga ai lam hpe mung mu mada hku re ai. Sharin ya sara ni hta e, shanhte ni hpe e, ra rawng ai lam n nga, grai rai na hkrak ai hkrai sha, shanhte ni hpe e, sharin ya hpe e, mu mada ai hku re ai. Tinang woi awn sai ni mung, sara sara num ni mung, shanhte ni tinang a aten hpe e jaw nna, ya na zawn e na, anhte ni nawku hpung hta e mai kaja lam hta e law law na matu shanhte ni ahkying aten hpe e ap nawng let woi awn ya majaw, woi awn ya ai, dai Shadau Ging Wang kaw na music committee yawng hpe mung grai chyeju dum ai, sharin ya sai sara ni ngai hkrai hpra ntsa hpe mung shanhte ni grau nna myit galu kaba hte anhte hpe sharin ya majaw, shanhte ni sharin da ya ai dai machye machyang hte mung anhte ni mai kaja hku na akyu jashawn na ga ai ngu na sharin ya sara ni hpe mung tsun dat mayu re ai. Sara na shaga mying gaw Sara Joseph La-ung Lasan nga re, amyu gaw La-ung, htinggaw mying gaw Marip ni rai nga ai, shaga mying gaw Lasan nga re, Namsan Yang Jau Ginwang kaw na rai ga ai, na Shadau Ginwang de e music master hte seng na sa lung ai lam hta e, music hta e, yungwi ngu ga lai, yungwi hta e grau nna madung nna ra kadawn nga ai, nawku hpung hta mung, yungwi ninghring ni hta mung ra kadawn nga ai ndai music hpe e, grai ahkyak ai hpe e, na rum jawn daw ai music hpe e sa sharin hkaja taw nga re, anhte sasana magam bungli hta mung akyu rawng na re, nawku magam sasana hta mung akyu rawng na re, ngu na sa sharin hkaja taw nga re. Nsi nut hpe e chye yu, chye hkawn, hpung masha ni hpe mung woi awn lu hkra, grau na anhte magam gun ni nga grau na chye da ra lam mung madung rai nga ga ai, ndai gaw, sagu hpung hpe e gara hku na mahkawn yungwi hte e ngwi san pri ra nga hte maren i, ngwi mung ngwi ra, san mung san ra, pri mung pri ra, ga si ga ngau lat ra, ra ra nga hte maren, sa sharin hkaja taw nga ai re. Ndai gaw sharin ngut ai hte maren, anhte Jau Ginwang de e du ai ten hta rai timung, tatut jai lang ngut wa na i, ndai hpe gaw kaman dai hku kaman lila gaw n mai tawn da i, anhte hpung masha ni, ramma ni, ya anhte gaw Sunday school ma ni i, ndai hpe e madung dat na, bai matut na sharin hkaja ya na re, ngu na hpe e tsun mayu hku re. Ngai na shaga mying gaw Elizabeth Jabran nga re ai. Ngai gaw Myitkyina Jau Ginwang kaw na rai nga ai. Takung Sanpya kaw nga ai re. Ndai sharin hpawng gaw anhte ni i ndai Myitkyina Jau Ginwang kaw nga yang gaw shawng nnan galaw ai rai nga ai. Ndai gaw, anhte ni hpe sharin ya gaw conducting ni ngut na vocal bai, matut na she ndai kawt theory, ndai kawt theory gaw ndai music de i, music ndai guitar hte ngu na she ndai piano ni, ding ni hpe chye dum na matu kawt theory ni hpe sharin ya rai nga. Dai ma ngu na she nau sung rai gaw choir master class nga sharin ya re ai. Anhte ni na ndai sharin ai gaw, ndai September 1 ya kaw na, ya dai ni htu hka i, dai ni gaw hpang jahtum rai nga, anhte ni ndai gaw, anhte na ndai choir master class, ndai master class ngut ai shani, atsam madun, dai poi re ai. Lahkawng re ai shi gaw, langai sha gaw n re, lahkawng, pahtama langai gaw conducting, conducting hte patat na anhte ni gaw, n mu ga la i naw, n chye ai masha na ndai maigan ni na ndai video hkan e sha mu ga re. Yang gaw, anhte conducting ni hpe naw n chye tim, nang kaw na nga yang conducting atit la i, atit lu na sharin la re ai gaw, nambat lahkawng hku na rai gaw, chord theory rai nga, anhte moi gaw nsi nuk ni la i, do re mi fa ni ndai nsi nuk ni gaw lu pyi ta re rai timung, ndai chord theory bai ndai guitar hte dum ai shaloi, gara hku gara hku re nga ya, ndai kaw na atsawm re na chye la rai nga, dai ni hpe chye la ga rai nga sha. Ndai mani hkan e nga ya, anhte ni choir ni hpa ni wa shamawt la shaloi, yawng hte bai shachyen shaga hkat ai shaloi gaw, anhte na ndai Myitkyina Jau Ging Wang ma ngu na she, oh, Namti de na du hka ni wa lawm ai, ngu na Shwe Zet kaw na manang ni ma lawm ai, i, nang gaw yawng hkum let, yawng grai pyaw hte lawm la lu sai baw, yawng ma grai tinggyeng myit n rawng ai sha i, yawng hpaw hkut hkut hkau hkau rai di na, yawng wa hkau de, dai hku na lu galaw la sai majaw, yawng de hkrum lu majaw ma grai kabu ai ngu, marai gaw 30 jahku rai nga ai yawng pawng yang gaw. Dai na kaw gaw anhte ni ndai choir lahkawng de shang lawm na re ai, Hkristu a ga sadi hta hte Amazing Grace nga ai mahkawn hte, anhte ni yawng anhte na atsam hpe madun mat na rai nga ai. Chyeju kaba sai le.